Núna, það byrja aldrei. Nei, drengur! Nú eld springur virgir. Farðu frá! Settur þú brúsan í? Springur hann ekki? Nei, nei, kemur bara svartur reykur. Já, sætt! Ég að spáði hitt hana þessu. Shit, jæja, það gott. Nú má bara... Já? Nei! Nei, Steini! Við erum allt á nálatunum, ekki gera þetta. Tökum hana bara eftir. Ég, það samt verið geðvegt að sjá hana springa í tætlum. Nú, tökum hana eftir. Láttu hana bara rúlla einnig niður í þessu. Nei, já, taktu að... Að hver er á slökku sínunni? Þetta skýst nátti að það rastir. Já, já. Er það ekki að það? Þetta skýst bara eina á. Já, láttu hana bara rúlla, ekki það hendinni. Fór hann ekkert inn í? Jú. Það fór hann upp! Það fór hann upp! Hún fer upp í loftið! Hún fer upp í loftið, strákar!